water view, I guess you could say you got. T'as-tu été fini TNT finalement? Allez, ben, Fait que ça n'est pas aujourd'hui? ben, j'ai appelé, j'ai demandé ce qu'il y a. J'en étais à soir, fini. Ah, il vient demain. I would probably say this is the biggest kitchen of the three apartments. C'est à cause que Soudan n'a pas fini. Ah, ok. Et hier, il y avait tout le trafic. Les gars de l'électricité étaient là, la soudeuse, les gars de la soudeuse. C'est tout dans la maison. Right around, I mean, literally outside the door. What's Fucking well done. I'm further away from there.